Apaan tuh? Merah. Merah mah udah nggak viral, biru. Bagus ya? Bener tadi aja gak kemana-mana. Oh jadi lu mau beli itu? Iya, bini gue demen banget. Ah, gila lu. Masa bini lu demen yang begituan? Tapi emang dia demen. Gue makanya gue liat di HP, liat di online. Jadi lu mau beli online? Iya, kalau beli di mana-mana kan susah. Lu nggak usah beli online dah. Sama gue juga ada nih. Nih. Kemarin gue beliin bini gua kekecilan. Kayaknya mama buat bini lu mah pas ini. Lihat. Iya, kayaknya mama bini gue pas ini. Iya. Berduit 3.000. 3.000? Iya. Kalau nyari gue belum ada duit. Terus? Gimana kalau besok gue habis jual ayam? Jadi? Gue pulang ya. Siap.